Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Eşhedü en la ilahe Eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike lehu ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazret Mesih Maud Aleyhissalatu vesselam ke zariye Yüce Rabbimiz Allah-u Teala Hazreti Mesih Maud Aleyhissalatu vesselam'ın eliyle bu cemaati hazırlamıştır ve bu cemaati bir onur vermiştir. O da şu ki bu ilklerle oluşturulmuştur. Bu küçük bir onur değildir. Bu cemaatte küçük bir cemaat değildir. Binlerce, yüz binlerce iyi Müslümanlar bu zamanı elde edeceklerini umarak bu arzu ile bu dünyadan ayrıldılar, bu temenni ile. Onun için aramızdan her birimiz kendisini Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine isnat eden her birimizin ilklerin amel ettiği şeylere dikkat etmemiz lazım. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte biat alakasını kurdular, ümmetine girdiler ve Resulullah'ın terbiyesinin altında Yüce Allah ile kuvvetli bir alaka kurdular. Öyle ki onlar hakkında Allah-u Teala buyuruyor: "Men yeşri nefsehu ibtigaa merzatillah." Onlar kendi canlarını Allah-u Teala'nın rızası uğruna satıyorlar. Onlar Allah-u Teala'nın rızası uğruna Allah-u Teala'nın buyruklarına tabi oldular. Kendi canlarını da sıkıntıya soktular ama hiç aldırış etmediler. Onların gayeleri yalnız Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek idi. Ve daha sonra Allah-u Teala dahi onlara sonsuz bereketler verdi. Eshablar Kur'an-ı Kerim'in buyruklarına amel etmeye çalışırlardı. Öyle ki Yüce Allah-u Teala'nın rızasını elde etmek arzusu o kadar kuvvetliydi. Onlardaki Resulullah'a sorarlardı: "Biz nasıl hayırlı işlerde bulunalım?" Soru sorarlardı. Allah-u Teala daha sonra yasak etti: şeriat iniyorken fazla soru sormayın. Çünkü bazı sorularınız eğer o konuda buyruklar indirilirse sizi sıkıntıya sokabilir. Onun için Allah-u Teala raufun bil ibaddır. Yani çok merhamet edendir kullarına. Rahmet gözüyle bakar. Bu da kullarını Allah-u Teala'nın rızası uğruna
her sıkıntıya girmek isteyen her kulu sıkıntılardan kurtarır. Onun buyruklarına tabi olmaya çalışır. Her kim böyle olursa Allah-u Teala böyle birisine özel olarak merhamet eder. Sonra Allah-u Teala ile kuvvetli alaka kurmak isteyenler dahi kendi çevrelerinde Allah-u Teala'nın sıfatlarının mazharı olurlar, belirtileri olurlar. Bütün buyruk, Allah-u Teala'nın emrettiği bütün buyrukları yerine getirmeye çalışırlar. Yüce Allah'ın mahlukatına da şefkat gösterirler ve onun hakkını verirler. İşte gerçek İslam budur. Kul ile Allah arasında alaka kurarak kul hakkına da dikkatlerini, insanların dikkatini çeker bu din. Ve gerçek din budur. Eshablar bu dini aldılar ve bunu öğrendiler ve amel ederek gösterdiler. Ve zaten bu din Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bize öğretmeye ve bize söylemeye geldiydi. Ve bizi bu yollarda yürümemizi sağlamak için geldiydi. Onun için kendimizi muhasebe etmemiz lazım bu konuda. Bu arada ben size Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bazı yazılarını okuyacağım. Bunlarda kendimizi muhasebe etmemizi, dikkatimizi çeker. İlk olarak aldığım yazı da Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın bu zamanın bir haritasını çizmiştir. Sonra bizim cemaatimiz nasıl olmalı onu beyan etmiştir. Der ki Mesih Maud Aleyhisselam genel ulema hakkında bugünün ulemalar kendisini kabul etmemiş olanlar diyor ki ben görüyorum bu zamanda ulemaların durumu hemen hemen aynen böyledir. Lema takuluna ma la tafalun. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala buyurmuştur. Ulemaların durumu aynen böyledir. Niye yapmadığınızı söylüyorsunuz? Diyor Allah-u Teala. İşte bu ulemalar bunun bu mullalara uygulanabilir. Bu ayet-i kerime. Ve Kur'an-ı Kerim'de yalnız sözde iman baki kalmıştır. Yoksa Kur'an-ı Kerim'in hükümranlığından insanlar tamamen çıkmışlardır. Hadislerden de bulunuyor ki böyle bir zaman gelecekti ki Kur'an-ı Kerim gökyüzüne çıkacaktı. Ben biliyorum ki bu vakit artık gelmiştir. Gerçek temizlik ve takva ki Kur'an-ı Kerim'e göre amel etmekle insana nasip olur. Nerededir bu? Eğer böyle bir durum olmasaydı Yüce Allah bu cemaati niye ortaya çıkarırdı? Bizim muhaliflerimiz bunu anlayamazlar. Ancak onlar görecekler ki sonunda bizim doğruluğumuz açık gün gibi açılacak. Yüce Allah diyor Mesih Maud Aleyhisselam, Yüce Allah öyle bir cemaat hazırlamaktadır ki Kur'an-ı Kerim'i kabul eden olsun. Şimdi çok büyük bir sorumluluktur. Bu cemaate taşıttı. Cemaaten bunu bekliyordu. Ki Kur'an-ı Kerim'i inanıyor olacak bu cemaat. Kur'an-ı Kerim'e inanmak yalnız bir kitabı inanmak değil, onun buyruklarına göre hareket etmektir aslında. Her çeşit karışıklık bundan çıkarılacak. Onun için muhasebe etmemiz lazım. Dünyadaki karışıklıklar bu cemaatten çıkarılacak. Ve güzel bir taif, bir hizip alınacak. Bu hizipte bu cemaattir. Onun için ben size tavsiye ediyorum. Siz Allah-u Teala'nın buyruklarını tam olarak uyun. Ve kendi hayatlarınızda öyle bir değişiklik gösterin ki Eshablar Rıdvanullah Aleyhim'in yaptığı gibi yapın. Birisi sizi görerek sendelemesin.
कि कोई तुम्हें देखकर Her Ahmedi'nin bir örnek olması gerekir. हर एक को Evet, şunu da söylüyorum. Her Ahmedi'nin görevidir. Yalandan uzaklaşsın. Onun için bakınız ve peygamberlik yolunda bunu görün, bu cemaati. Peygamberin yolunda mıdır, değil midir? सिलसिले को चल रहा है सिलसिला जो वो चलाना चाहती है चल रहा है सिलसिला Ben biliyorum चलाना चाहती है ki Allah-u Teala'nın lütfu olursa ve yerde yağmur yağarsa, nerede faydalı bitkiler biterse aynı şekilde zehirli bitkiler de çıkar. इसके साथ ही जहरीली Dedi ki bazı insanlar öyle çıkacaklar ki onlar yanlış idealarda bulunacaklardır. दावे करने वाले होंगे Fakat diyor ki her insanın görevidir. Bu zamanda Allah-u Teala'dan कुशूद इस वक्त खुदा ताला से कुशूद işimizin tamamlanması için dua etsin ve dualarda bulunsun. आए हैं लगा रहे Bu cemaatin temeli सिलसिले में लगा रहे Kur'an-ı Kerim'in ve hadisler üzerinde kurulmuştur. Sonra bu cemaat ve cemaati desteklemek için लिए ताईद अल्लाह ताला ने yeryüzünde ve gökyüzünde birçok alametler göstermiştir ve onun bir mührünü bana vermiştir. निशान वो दिए हैं जमीनी और आसमानी निशान वो ऐसी मोड़ दी है और एक मोड़ जो ऐसी मोड़ दी हुज्जत है तमाम लोगों पर आपकी सदाकत की लोगों पर Hiç unutmayınız ki her kim Allah-u Teala tarafından gelirse kendisine bir mühür verilir. की तरफ से आता है Ve o mühür दी जाती है मोहरे मोहम्मद Muhammedi mühürdür. मोहरे मोहर है Muhalifler onu anlayamadılar. Şimdi bu zamanda Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra her kim gelirse Yüce Allah tarafından Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olarak gelecek. इत्तिबा में आएगा वो Ve Resulullah'ın mührüdür ki o mühür altında iş yapacak ama insanlar anlayamadılar. वो काम करे Fakat dedi ki siz örnek olun ki dünya insan anlasınlar ki bu cemaat ortaya çıkarılmıştır ve bu cemaat Allah ile özel alaka kurduran bir cemaattir. Ey benim cemaatim diyor, Yüce Allah sizinle birlikte olsun. O kadir ve kerim son yolculuk için sizi hazırlasın. Nasıl ki Resulullah'ın eshabları hazırlanmış idilerse aynı şekilde sizi de hazırlasın. Unutmayınız ki bu dünya bir şey değildir. कि Yalnız dünya için olan hayat lanetlenmiştir ve şanssızdır. और जो किस्मत Bütün üzüntüsü olan bu dünya için olan bir insanda şanssız biridir. दुनिया के लिए है ऐसा ना हो Böyle bir insan benim cemaatimde ise benim boşu boşuna benim cemaatime sokmaktadır. Çünkü kuru bir yaprak, kuru bir dal gibi olacaktır ki meyve vermeyecek. Sonra bizim ıslah ve istikametimiz için इस्तिकामत के doğru yol göstermek için göstererek diyor ki benim yanımda pak olmanın en güzel yolu budur ve mümkün değil ki bundan daha güzel bir yol bulunsun. İnsan hiçbir kibir किसी किस्म का ve böbürlenmeye sabir olmasın, ne bilgisel olarak ne ailevi ne mal bakımından. ना इल्मी ना माली ना खानदानी ना माली ये Bu gibi kibirler insanlarda genellikle bulunur. इंसानों में Bazen bazı kimseler bilgili, bazı kimseler yüce aile mensup olduğundan dolayı ya malından dolayı kibirlenir bazı insanlar. माया किसी किस्म का तकब्बुर न करे Allah-u Teala bir insana göz verirse o görebilir अल्लाह किसी को आंख ki her nur, कि हर एक रोशनी bu karanlıklardan koruyan her nur gökten gelir जो इन जुल्मतों से निजात दे सकती ve insan daima gökyüzünden gelen nura muhtaçtır. Göz dahi göremez. रोशनी का आंख भी देख नहीं Güneş gökyüzünden gelen güneş yürü olmadan aynı şekilde iç temizlik ki her çeşit karanlığı yok eder ve onun yerine takva ve taharet nurunu yaratır. Bu da gökyüzünden gökten gelir. करती है Ben doğrusunu söylüyorum, insanın takvası iman, ibadet
taharet, इंसान का तकवा temizlik hepsi Allah'tan gelir. Gökten gelir ve Allahu Teala'nın lütfuna bağlıdır bu. Allahu Teala isterse bunu gönderebilir, isterse alıkoyabilir, uzaklaştırabilir. Allahu Teala'nın bütün nimetleri Allahu Teala'nın lütfu iledir. Allahu Teala isterse o nimetleri verir, isterse onları sona erdirir. O zaman niye kibirleniyorsunuz? तकब्बुर किस बात खत्म कर देता है Bir insan takvasına da güvenmemeli, iman durumuna da güvenmemeli, ibadetlerine de, dualarına da हालत पर güvenmemeli, ना अपनी बातों पर और दुआओं हो temiz oluşuna da güvenmemeli. ना उसी तरह ना Daha önce söylediğim gibi dünyadaki muamelelerde पहले बयान हुआ है her şey Allahu Teala tarafından insana nasip olur. Onun için Allahu Teala'nın önüne eğilmemiz lazım daima. Buyurdu ki Mesih Aleyhisselam, gerçek marifet bunun adıdır. फरमाया Ki insan kendi nefsini इसी का नाम है अपने नफ्स को इंसान मसलूब और la şey zannetsin. Yani onun bir varlığı yoktur. कोई हसीयत ही नहीं कोई चीज Ve Allahu Teala'nın kapısına da eğilerek alçak gönüllülükle Allahu Teala'nın lütfunu arasın इज्ज के साथ ve marifet nurunu arasın मार्फत को मांगे ki o da kötü hisleri yakar ve insanın kalbinde bir aydınlık ve hararet, hayır için hararet yaratır. Sonra eğer onun için Allahu Teala'nın lütfunu elde ederse उसके फजल से और उसको हिस्सा मिल जाए उनका ve kalbi açılırsa बस दिल खुल जाए dualarının kabul edildiği konusunda हो जाए दुआओं Allahu Teala'nın lütufları konusunda o zaman kibirlenmesin, nazlanmasın. तो उस पर तकब्बुर Aksine alçak gönüllülüğünde daha da ileri adım atsın. उतनी और इनकिसार में अल्लाह ताला के फजल खुलने और भी तरक्की हो अल्लाह ताला के फजल और उसको एहसास हो जाएगा अल्लाह ताला के फजल मुझ पर नाज़िल हो रहे हैं उसको एहसास हो जाएगा अल्लाह ताला के फजल मज़ीद Çünkü ne kadar o kendisini आजी पैदा हो अपने आप को लाश hiç sayarsa aynı derecede लाश है महज लाश है समझेगा Allahu Teala'nın nurları kendisinin üzerine inecek ve kendisine yol gösterecekler ve kuvvet verecekler. Eğer insanın inancı bu olursa umarım ki Allahu Teala'nın lütfuyla onun ahlak durumu dahi güzelleşecek. अल्लाह ताला के फजल से Dünyada kendimizi bir şey zannetmemiz dahi kibirdir ve आपको कुछ समझना भी insanın durumu öyle olur ki diğer insanlara lanet eder ve onu küçük görür. उसे हकीर Kibirlendiği zaman diğer insanın durumuna değer vermez. पैदा हो Onun için söylediğim gibi her birimizin kendimizi muhasebe etmemiz lazım. Biz Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın söylediği bu güzel yol üzerinde yürümeye çalışıyor muyuz? Sonra bir yerde diyor ki Mesih Aleyhisselam, ey saadetli saye insanlar, siz zorla öyle sizin necatiniz için bana verilen talimatı kabul edin. Allahu Teala'yı tek bilin. Hiçbir şey ona ortak koşmayın. Ne gökte ne yeryüzünde. Allahu Teala sebepleri kullanmaktan men etmez. Ancak her kim Allahu Teala'yı bırakarak yalnız sebeplere güvenirse o müşriktir. Öteden beri Allah-u Teala söylemeye devam etmiştir ki insanın kalbi pak olmadan necat mümkün değil. Onun için kalbiniz pak olsun ve kinlerden ve öfkelerden uzaklaşın. Bu kinler ve öfkeler dahi insanı yer ve onun ahlakını berbat ederler. Kinlerden ve öfkelerden uzaklaşın. İnsanın nefsi ammare de birçok pislik olur. Fakat en fazla kibir pisliğidir. Kibir en fazla kötülüktür, pisliktir. Eğer kibir olmasaydı hiçbir insan kafir olmazdı. Onun için kalbiniz miskin olsun. Genel olarak insana sevgi gösterin. Ki siz ona behişt verdirmek için vaiz ediyorsunuz. Şimdi bizim ulemalarımız var, dailerimiz var. Kendilerini ileri sürerler, hizmet ediyorlar. Ancak bazen öyle muameleler önümüze çıkar ki
kişisel meselelere gelince जो जब bunlar unuturlar her şeyi. O zaman kibir bazen onların önüne çıkar. Kendi bencillikleri söz konusu olur. सामने आ जाता है Dedi ki siz insanlara cennete götüreceğinizi söylüyorsunuz, vahiy veriyorsunuz. Bu vahiyiniz ne zaman doğru olabilir? Eğer siz kendiniz bu birkaç günlük hayatta insanların kötülüğünü severseniz, दुनिया में sizin muameleleriniz olursa o zaman insanların kötülüğünü istiyor olursunuz. Eğer ना हो जाए बल्कि Allah-u Teala'nın buyruklarını kalp huzuruyla yerine getirin ki sorulacaksınız bunlar hakkında. Allah-u Teala'nın farz ettiği konularda Allah-u Teala mutlaka size soracak. Onun için kalbinizde bir korku olsun. इसके लिए Dedi ki namazlarda çok dua edin दुआ फरमाया ki Allah-u Teala sizi kendisine doğru çeksin ve kalplerinizi temiz etsin. Çünkü insan zayıftır. Her pislik uzaklaşırsa जोर है जो दूर होती Allah-u Teala'nın kuvvetiyle uzaklaşır. है से दूर Ve bir insan Allah'tan kuvvet bulmadıkça hiçbir pisliği yaratmaya gücü yetmez. İslam yalnız bu değil ki gelenek olarak kendinizi biz kelime-i şehadet okuyoruz deyin. Hayır, İslamiyet'in gerçeği budur ki sizin ruhlarınız Allah-u Teala'nın kapısı üzerinde eğilsin, düşsün orada ve Allah-u Teala'nın buyrukları her bakımdan dünya işlerinden daha üstün tutun. Her Ahmedi özellikle bu durumda olmalı ki Allah-u Teala'nın lütuflarını daha da fazla cezbeden olalım. ज्यादा से ज्यादा समेटने वाले Dedi ki Mesih Muhammed Aleyhisselam, ey benim sevgili cemaatim, kesin biliniz ki जमात zaman sonuna yaklaşmıştır ve जमाना bir inkılap yaşanmıştır. Açık. Onun için canlarınızı aldatmayın. सो अपनी जानों को धोखा मत Doğrulukta kamil olun. जल्द कामिल हो रास्त Çok önemli sözdür bu. Doğruluğu benimseyin. Doğruluk Allah-u Teala'nın ile alaka kurmaktadır vardır. İbadet etmektir. Kul hakkı vermektir. इबादत करना है कुल इबाद Allah-u Teala'nın iki buyruğu var. Kul hakkı ve Allah hakkı. Bunlarda doğruluk olmalı. Cemaat hizmetleri vardır. Kendi alakalarınız var. Burada da doğruluk olmalı. बात है इनमें रास्तबाजी और सच्चाई का Dedi ki इनमें रास्तबाजी और सच्चाई Kur'an-ı Kerim'i rehber tutun को अपना पेशवा ve her konuda bundan nur alın. पकड़ो इससे रोशनी हासिल Hadislere dahi इससे रोशनी रद्दी की तरह मत से atmayın. Yabana atmayın. Çünkü büyük çaba sarf edilerek bunlar işe yarayan sözlerdir ve dellenmiştir. Eğer Kur'an'a aykırı olursa böyle bir hadisi bırakın ki sapmayasınız. हदीस को छोड़ दो Eğer Kur'an'a aykırı olursa में ना पढ़ो Kur'an-ı Kerim'i kuvvetli bir şekilde Allah-u Teala size ulaştırmıştır. वो बड़ी हिफाजत से Onun için siz bu pak kelama değer verin. Hiçbir şeyi bundan daha üstün tutmayın. तुम ना समझो Ki bütün doğruluk bundadır. तमाम रास्त रवी और रास्तबाजी इसी सच्चाई और सच्चाई पर चलना Doğruluk ve doğruluğa bağlı olmak Kur'an-ı Kerim'in talimatına bağlıdır. कुरान शरीफ की तालीम Hiçbir insanın sözü लोगों के insan üzerinde etkili olur. Ne derece kadar onun takvasına ve bilgisine insanlar güvenirse. मार्फत है और तकवा पर लोगों को यकीन होता है Marifet ve takva çoğalırsa Allah-u Teala'nın lütfuyla bizim sözlerimiz etkili olacak. हमारी बातों का असर भी होगा Sonra diyor ki फिर फरमाते हैं Allah-u Teala'nın lütuflarına güvenerek अल्लाह ताला के वादों पर kesin biliniz ki Allah-u Teala'nın yanında यकीनन समझो वो लोग elbiseleri güzel olan Allah katında makbul değil. Zengin olanlar da Allah katında makbul değil. Allah katında sevgili olan dinlerini dünyadan üstün tutanlardır. प्यारे हैं खत्म कर देते Yalnız Allah için hayatlarını geçirirler. Onun için siz buna dikkat edin. İlk işe yani dünyaya eğilmeyin. Dini dünyadan daha üstün tutun. Eğer ben cemaatim için हैं दीन को दुनिया पर मुकदम करो अपने वक्त bu cemaatin durumu halbuki o zaman çok temiz değişiklikler söz konusuydu.
Fakat yine diyor ki eğer ben cemaatin şimdiki duruma dikkat etsem çok üzülüyorum. मौजूदा हालत को नजर करूं Çok zayıf bir durumdur şimdi ve birçok merhale vardır daha ki bu cemaat onları kat edecektir. Ancak Allahu Teala'nın sözlerine dikkat ettiğim zaman, bana verdiği sözlere baktığım zaman benim üzüntüm ümide dönüşür. उम्मीद से बदल जाता है तो मेरा गम उम्मीद से बदल जाता है Onların bana verdiği sözlerden bir tanesi budur ki ve cailullazine tabauka fawqallazine kafaru ila yevmil kıyama. Sana inanan, sana tabi olanlara inkar edenlerden kıyamete kadar üstün tutacağım. जिन्होंने इनकार किया है वाला दस्त करने वाला हूँ O zaman Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın üzüntüsü buydu ve bizi inananlarının dikkatini çekti. Şimdi belli bir zaman geçtikten sonra bizim daha fazla buna aldırış etmeliyiz. Biz uzaklaşmaktayız. Bizim durumumuz bozulmuş olmasın. Onun için çok dikkat etmemiz lazım ve çok muhasebe etmemiz lazım. Dedi ki bu gerçektir. Benim tabi olanları beni inkar edenlerden daha üstün çıkaracak. Ancak dikkate şayan budur ki bana tabi olanlardan her birisi yalnız benim elim üzerinde biat ederek cemaatime katılamaz. Kendi zatında tabi olmanın durumunu yaratmadıkça tabi olanlara giremez. Tam olarak itaat etmedikçe öyle bir ki sanki kendisini fena etmiştir ve benim yolumun üzerinde yürümüştür. Yürümedikçe doğru bir şekilde cemaatime katılmış sayılamaz. Bundan anlaşılıyor ki Allah-u Teala öyle bir cemaat mukadder kılmıştır ki o benim itaatime %100 itaat etsin. Kendisini fena etsin. Ben bundan teselli buluyorum. Ve benim üzüntüm umide dönüşüyor. Kısacası Allah-u Teala'nın sözlerinin benim bakıyorum. O bana teselli veriyor. Cemaat zayıftır ve terbiyete çok muhtaçtır. Fakat ben sizin dikkatinizi çekiyorum. Allah ile doğru alaka kurun ve onu üstün tutun ve kendiniz için Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in temiz cemaatini bir örnek sayın ve onların yolu üzerinde yürüyün. Dedi ki unutmayınız ki her kimin usulü dünya ise ve bu cemaatin tek karışmışsa Allah-u Teala katında bu cemaatten değildir. Her kim bu dünyadan ayrılırsa ancak o bu cemaate sayılır Allah katında. Unutmayınız ki birisi zannetsin ki ben böyle bir düşünceyle berbat olacağım. Hayır, bu Allah-u Teala'nın yolundan uzak götüren bir yoldur. Her kim Allah-u Teala'nın olursa Allah-u Teala onu zayi etmez hiçbir zaman. Daima ona kefil olur. Allah-u Teala kerimdir. Her kim onun yolunda bir şey kaybederse o bir şey elde eder. Ben doğrusunu söylüyorum. Allah-u Teala yalnız onları sever ve onların evlatlarına bereket verir. Ki her kim Allah-u Teala'nın buyruklarına tabi olursa ve hiçbir zaman yaşanmamıştır, yaşanmayacaktır da ki Allah-u Teala'ya tam olarak tabi olsun ve o yahut onun evladı berbat olsun. Her kim Allah-u Teala'yı terk ederse onların evlatları zayi olur. Dünyaya eğilenlerin evlatları zayi olur. Bu doğru değil mi ki? Her şeyin ipi Allah-u Teala'nın elindedir. Allah-u Teala olmadan hiçbir insan mahkemede üstün çıkamaz. Hiçbir başarı elde edemez ve hiçbir kolaylık ve rahat kendisine nasip olamaz. Zenginlik olabilir. Ancak kim diyecek ki öldükten sonra çocuklarına ve karısının işine yarayacaktır. Bunu düşünün ve kendinizde güzel bir değişiklik yaratın.
और अपने अंदर एक नई तब्दीली पैदा करो। Dedi ki Mesih Maud Aleyhisselam cemaate nasihat ederek खास नसीहत करते हुए जमात onun için खास नसीहत करते हुए जमात benimle alakası olanlar मेरे साथ रखते unutmayınız ki ताल्लुक रखते हैं। hangi dinden olursa olsun her insana saygı gösterin, sevgi gösterin ve ayrım yapmadan her birisine hayır gösterin. Kur'an-ı Kerim'in talimatı budur. Ve yutemune ta'ama ala hubbehi yetimen ve miskinen ve yetimen ve asira. मिस्कीनों व यतीमों व असीर İhtiyacı oldukları halde yemeği esirlere ve miskinlere yedirirler. O gelen yetimler ve esirler kafirler olurlar. Şimdi bakın İslamiyet'in talimatı ne güzeldir. Güzel talimat, ahlakın talimatı İslam dışında hiçbir insana nasip olmamıştır. Sonra dedi ki bunu beyan ettiği zaman ben sağlığa kavuşursam o zaman rahatsızdı. Ben bir kitap yazacağım. जिंदगी खराब लिखूंगा Ahlak hakkında olacak bu. लिखूंगा जो अखलाक Sonra diyor ki ben istiyorum ki benim menşeim açık olsun, açılsın ve benim cemaatim için bir kamil bir talimat olsun. वो मेरी जमात के लिए Ve Allah-u Teala'nın rızasının yolları bunda gösterilsin. Ben çok üzülüyorum. Ben her gün görüyorum ve dinliyorum ki, duyuyorum ki birisi bir suç işledi ve birisi başka bir suç işledi. Benim tabiatım bunlardan razı olmaz. Ben cemaati daha küçük bir çocuk gibi görüyorum. 2 adım atar, 4 adım düşer. Fakat ben inanıyorum ki Allah-u Teala bu cemaati tamamlayacak. Onun için siz de çaba sarf edin, mücahede gösterin ve dualarda bulunun ki Allah-u Teala lütfunu indirsin. Çünkü onun lütfu olmadan insan bir şey elde edemez. Onun lütfu olursa o zaman o Allah-u Teala bütün yolları açar. Bazı bakımdan Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın duaları ve teveccüh ile ki bu zamanda da और तवज्जो जमाने में भी जिनको इस जमाने Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın zamanında da tamamladı ve Resulullah'ın hesaplarının güzel örneğini gösterdi. Ve bu zamanda da Allah-u Teala bunu tamamlamaktadır. Cemaat Allah-u Teala'nın lütfuyla bazı konularda artık buluğ çağına ermiştir. बाज लिहाज से Fakat zamanla birlikte bazı kötülükler dahi temelleşmektedir. Kibir ve birbirimizle öfke birçok yerde çok fazla ortaya çıkmaktadır. Birbirimiz aleyhinde davalar ve öfkeler, kavgalar daha da çoğalmıştır. Onun için buna dikkat etmemiz lazım. Eğer Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatini जमात हमने में से होने olmaya iddia ediyorsak yahut buna लाना है öyle isimlendirilmek istiyorsak her zaman kendi durumumuzu की तरफ muhasebe etmeliyiz. और हर नजर रखनी Bizim bilgimizin ne faydası var? Eğer tam zamanında bizim aleyhimizde किस काम का है हमारे अखलाक को işlerse, Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam diyor ki diğer insanlara tebliğ yapıyorsunuz, nasihat ediyorsunuz. Fakat zamanı olunca kendi durumunuz onu göstermiyor. से वो जाहिर नहीं हो उसका इजहार नहीं होगा Onun için उसका इजहार वही काम का है bizim üzerimizde de gölgesini gördüğümüz bilgi faydalıdır. Bizim kendi aramızdaki dostluk, हमारे आपस के ताल्लुकात का iç ve dış, içi ve dışımızı bir göstermiyorsa, नहीं दिखाता göstermedikçe bizim bilgimiz faydasızdır. Bugün bu çağda बेफायदा है आज के दौर में cemaat aleyhinde muhalifler çok şiddet edilmişlerdir. शिद्दत को Her yüzeyde kendi kişisel isteklerimizi ve bencilliklerimizi arkaya atarak bir olmanın en güzel örneğini ileri sürmeliyiz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi. Yüce Allah bu cemaati hesapların yolu üzerinde yürütmek istiyor. Allah-u Teala onu bize nasip etsin. तौफीक अता फरमाए अल्लाह ताला हमें इसकी तौफीक अता फरमाए Geçen cuma ikinci hutbe esnasında ben öksürdüm. Fazla ve bazı insanlar rahatsız oldular. Fakslar aldım. Mektuplar aldım. Değişik ülkelerden biz bekleyemeyiz. Ve onunla birlikte इंतजार नहीं कर सकते इसके साथ ilaçlar dahi çok fazla bana yazdılar. Eğer onları kullanmaya başlarsam daha da hastalanacağım.
इस्तेमाल करना शुरू करते हैं Fakat insanlar sevgilerini gösterdiler. Allah-u Teala her birisini mükafatlandırsın. अल्लाह ताला सबको जज़ा दे Ve hastalık olur, zamanı alır. निये अपना बीमारी आती है वबाई बीमारी Ben homeopatik ilacı almaktayım. इलाज अपने तौर पे जो होम्योपैथी करता हूँ Allah-u Teala lütfetsin. Onun için duanıza muhtacım ben. Yalnız bana dua edin. Hayır duada bulunun. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر